Kara mau backen. Mau baken apa? Plätzchen. Mau bikin kue untuk Natal, bilang. Das kann ich nicht. Mau bikin kue Mau bikin kue untuk Natal. untuk Natal. Hai teman-teman semuanya, selamat datang di YouTube channelnya Mami Karamel. Siang ini Kara ngajakin bikin kue kering. Saya ada buku resep untuk kue kering yang saya sudah temukan baru aja, jadi sekarang kita mau coba. Ini untuk anak-anak ya teman-teman ya, jadi bahan-bahannya juga gampang, terus juga cara buatnya juga gampang sekali. Ini bahan-bahannya. Ini bahan-bahannya. Ini gampang teman-teman. Iya ya, bahan-bahannya tepung 250 gram. Karanya lagi bikin tepungnya, nuang tepungnya ke situ. Tepungnya sudah. Sekarang kita masukkan gula pasir. Bentar ah. Ini timbangannya dinolin dulu sama mama. Kamu jangan dipegang ininya, jangan disenggol. Nggak bisa kok disenggol. Dah. 100 gram Kara. Ya, udah masukin. Sampai mama bilang stop. Lagi. Mangkoknya ya. Terus sesudah dimasukkan itu, kalau teman-teman ada parutan kulit jeruk lemon. Tapi ini saya pakai yang instan, jadi yang sudah jadi. Halo Mama. Alles. Ini selanjutnya pakai 2 kuning telur. Jadi dibantu mama ya, kalau kuning telur kan susah Karanya. Belum bisa. Jadi Kara dibantu mama pakai kuning telur. Und kann ich auch mithelfen? Udah nanti kecampur, Nak. Ini cuma gel aja. Tuh, 1. Di sini, Ra. Las mama. Terus sekarang mau aduk pakai tangan enggak tepungnya itu? Ja. Ya gerne. Und noch das hier. Bitte Ja, jetzt. ein bisschen. Jetzt kannst du. So, diaduk semua. Bentar ya. Good. Mama masukkan ini dulu sekalian. Jadi nanti Kara tinggal Tinggal semuanya diaduk. Tunggu, Nein. Ja. Tunggu. Wenn Mama sagt, darf du jetzt, dann machst du. Ja. Boleh campur Kara pakai tangan. Teman-teman, ini diaduk terus sampai jadi itu ya, adonan yang bisa dibentuk. Cuma kita nggak mau buat langsung, jadi harus dimasukkan ke kulkas dulu. Kara happy? Da. Bisa makan sama mama? Ja. Apa Ra? Ein Euka ist es. Ein Euka. Da. Dah. Schau doch mal. Wenn ich so feste drücke, ist es so backen. Ah, so. Okay. Das reicht jetzt so, Babi.
Dah, ini berarti ini disimpan di kulkas dulu toh. Was machst denn du da? Dah yuk. Plätzchen oder was? Nö, das ist gebacken. Kara kämpft mit dem Teig. Schau erst, Barbie. Sudah? Udah kita masukin ke mana? Kühlschrank, aber Ke da ist Kühlschrank. schon genug Sebentar. Barbie, Mama. Iya, tapi ini harus dimasukin dulu biar gampang. Nanti kita olah lagi 30 menit ya. Habis itu baru dibentuk-bentuk di sini nanti ya. Oke? Oke, Kara? Kara, ist das okay? Ja. Gut. Das wird richtig gut. Good, teman-teman. Sekarang sudah 30 menit, jadi adonan kuenya sudah dikeluarin dari kulkas. Ini dia. Terus ini Kara punya kembang apa nih namanya ya? Gula, tapi bentuknya macam-macam gini. Ini Kara pilih sendiri, dia suka warnanya kayak warna frozen gitu loh. Alle, Mama. Biru. Cuma Mama punya Ich mag alles. gula-gula yang warna-warni juga, terus punya yang cuma biru juga. Jadi nanti lah. Oh. Und halt. Tol. Kamu buka ya? Iya, bisa. sama Kinder. Nggak lihat mamanya? Mach Ya, nicht. Kara punya warna-warni juga, jadi ya sekarang sama-sama. Oke. Diberesin mama sebentar. Good. Apa mama yang ngerol, nanti Kara yang itu? Kara yang bentuk. Du bentuk, Mama. Kamu yang bentuk. Nein, Disingkirin du, dulu. Mama. Iya, susah ya. Ja. Pakai punyanya Kara nih yang buat ngerol roti ya, Ra. Ini kali ya. Ini di bentuk sekitar setengah sentimeter. Es reicht, Mama. Raih, Ja. setengah senti, tapi kayaknya ini mendingan ini agak tebel nih mintanya si Kara. Endih, bentar. Endlich reicht es. Endih, reicht das. Oke. Bentar. Kara yang potong, Kara yang ngecapin gini, nanti bentar, nanti Mama yang ambil pakai alat ya. Ja. Dah. Dicap dikit-dikit tuh. Ich mache Sini. das hier. Ini udah jadi sedikit, tapi Kara mau nggak sabar mau menghias. Ini dikasih gini, dikasih sedikit, tapi dikit-dikit aja lah. Dikasih contoh mama. Guck mal. So, nicht so viel, einfach so 1, 2, 3. So Nochmal. ölig. Iya. Biar nanti ditempel gula-gulanya jadi nempel. Tuh. Dah. Nih semua. Semua dikasih ya. Nah, sementara Kara menghias, nanti ini lagi ngolesin kuning telur. Mamanya bentuk sisanya, karena tadi dibagi 2 kali ya. Adonannya itu masih separohnya. Jadi cepat. Ovennya juga dinyalain teman-teman ya. Panasnya sekitar 175 derajat. Jadi panasnya sedang. Ya, Kara sibuk menghias, Mama bantuin sedikit ya, Nak. Ja. Kara nggak pinter. Jetzt kann ich schön schmücken. Okay, Mama. Ich kann Weihnachtsbäume schmücken mit Weihnachtskugeln. Berarti nanti kalau kita ngias pohon Natal, Kara bisa bantuin ya? Kleine Weihnachtskugeln. Rah, Schau, Mama. Kara, kalau kamu udah bisa menghias, berarti nanti kalau Mama menghias pohon Natal dibantuin Kara juga? Ja. Oh, das ist aber schön. Ich freue mich schon, Kara. Zusammen mit dir.
hasilnya. Sekarang kita masukin ke dalam oven. Ini di oven selama kurang lebih 10 menit ya teman-teman ya. Ini dia, oh warnanya bagus nih. Tuh, warnanya bagus. Nanti masih panas. Nah, kuenya sudah jadi kan ya. Jadi tinggal tunggu kering, tunggu dingin, terus bisa dimasukin ke tempat kue yang kedap udara teman-teman ya, biar awet. Oke, terima kasih sekali lagi yang sudah nonton vlog ini sampai selesai. Buat yang belum subscribe, jangan lupa subscribe. Dan buat yang sudah subscribe, tonton terus juga video-video dari Mami Karamel. Terima kasih, sampai jumpa.